Amacahu, ṭṭellem cahu, ɣef yiwen zik-nni. Ur cfiɣ ara tamurt-nni-ines n wansi-t, d amerkanti, netta qqaren-as Berbuc. Yesɛa yiwen n mmi-s, qqaren-as Muḥ Uberbuc. Sɛan yiwet tayawt-nsen akken i jemɛen-tt-id d tagujilt meskint, dɣa dinna deg uxxam-nsen kan i tettili. Nettat qqaren-as Piluca. Muḥ Uberbuc d azubri, s lqedd, ṣṣifa, aceččuy-is d aberkan, taṭṭucin-is d tiberkanin, Piluca diɣen ur txuṣṣ ara. Lqedd iɣleb-itt ciṭṭuḥ Muḥ Uberbuc. Tesɛa taṭṭucin tizegzawin, ma d aceččuy-is amzun d akbal. Ya lalal. I sin yid-sen, ɣas ini kifkif-iten di leɛmer. Asmi i llan d imecṭaḥ, tetten lwaḥid, qqaren lwaḥid, tturaren lwaḥid. Tefka-yasen yemma-s n Muḥ Uberbuc, tefka-yasen aɣenja, slusuyen-as tiḥucay, ttarran-t d mmi-tsen, leɛben yes. Muḥ Uberbuc zuna d baba-s, ma d Piluca d yemma-s. Ha-t-an amek tella. Iḍher kan akka d ayen ibanen, ad sduklen taseksut tejmaɛ ma ɣezzif leɛmer-nsen. Mi alors asmi meqqrit, Muḥ Uberbuc yehlek. Teɣli-d fell-as kan akka deg yiwen n wass. Yerna aṭṭan-ines ulac win i t-yessnen. Muḥ Uberbuc, lehlak-is, yettarra iman-is yemmut. Ih! Imawlan-is akk qqaren-as: "Awah, nnbi ccfaɛ." Netta iqqar-as: "Nekk nniɣ-awen mmuteɣ, mmuteɣ. Ih, ṭixret-iyi tura. Ruḥ tura keččini." Netta wissen ansi i s-d-tekka, d axeṣṣar, ẓer kan dɣa. Ihi ɛni imi yesli lɣaci heddren ɣef lǧennet, am temɣart n setti-s dɣa, kul ass, kul ass kan dɣa, ad thedder-d akkagi ɣef lǧennet. Teqqar-asen i lǧennet, ih, ulac lxedma-yagi, ulac leqraya-yagi, ulac akk, yeɛni ad terẓeḍ aqerruy-ik dinna, aya. Teqqar-asen lǧennet, asif n wudi sya, asif n tament sya, a mmi. Teqqar-asen iḍes ma yehwa-yak kul ass ggan ar azal. Ulac akk, akk, akk leɛtab-agi nettɛettib i ddunit, ulac-it akk dinna. Netta Muḥ Uperpuc, ma tebɣiḍ, izzuhnun akka ciṭuḥ, d afinyan. Acu yekreh ad ikker ṣṣbeḥ zik akken ad iruḥ ar likul. Yekreh ad iɣer taɛrabt, yekreh les maths, yekreh kullec. Isfuggur kan d asfugger. Et puis baba-s yeqqar-as: "Ih, asmi ara timɣureḍ a mmi, ad tuɣaleḍ d grand bourgeois." Netta Muḥ Uperpuc ur yebɣi ara ad yuɣal d grand bourgeois. Yeqqar-as: "Trop de casse ma tête." Yenna-yas i setti-s: "Acu bɣiɣ nekkini? Nekkini bɣiɣ ad ruḥeɣ ar lǧennet, ar lǧennet-agi d-teqqareḍ, et puis c'est tout. Ayen nniḍen akk nekkini je m'en fous." Nettat tenna-yas: "Ay amxix-iw, yak d wid yemmuten i yettruḥun ar lǧennet." Dɣa Muḥ Uperpuc yebɣa ad immet bihfih akken ur yettɛeṭṭil ara ad ikcem lǧennet. Alma din kan, din kan, kul ass, kul ass, iteffeẓ irennu deg wawal-nni, armi yuɣal irra iman-is yemmut dayen. Imawlan-is, ihi, acu-t uxeṣṣar-agi? Imawlan-is yeɣli-d fell-asen igenni. Piluca dɣa nettat kul ass tettru s tuffra. Imawlan-is kul ass qqaren-as: "A mmi Cafuɛa, ur temmuteḍ ara." Mi netta ulac, yeqqar-asen: "Ih, nṭert-iyi tura nekki, nṭert-iyi tura, nekkini nniɣ-awen mmuteɣ." Yeqqar-asen: "Tugim ad iyi-tneṭlem, axaṭer d aḥsad i yi-tḥesdem akken ur keččmeɣ ara ar lǧennet." Wala. Imawlan-ines, ih, acḥal n ṭṭebbat i d-wwin. Et puis ṭṭebbat-nni qqaren-as i Muḥ Uperpuc: "C'est pas vrai, ur temmuteḍ ara." Qqaren-as: "Même, ih, aql-ak theddreḍ, tettetteḍ, tegganeḍ, ih, c'est que ur temmuteḍ ara." Muḥ Uperpuc, mi iwala akkenni, yenna-yas: "Ah bon, ṣafi ihi akkagi, rǧaw ihi." Dɣa yuẓam lhedra, yuẓam lqut, iẓẓel kan deg wusu amḥiḥ d ulac, yudaf aksum. Imawlan-is nnan-as: "Awah, ma tkemmel akkagi, abrid-agi ad yemmet, yerna mačči d tin ukellex." Perpuc, baba-s n Muḥ Uperpuc yeqlaleḥ. Amek ara yexdem? Yuɣal iruḥ iẓra dduktur Wakli. Cekkren-as-t-id medden, iruḥ iẓra-t-id. Isefhem-as kullec. Yenna-yas dduktur Wakli, yenna-yas: "Bon, ad neɛreḍ tiwwura n Rebbi." Yenna-yas: "Efk-iyi 800." Yenna-yas: "Mi ak-uqmeɣ tafada tout de suite. Il faut que ad txedmem akk ayen ara wen-iniɣ." Yenna-yas: "Il faut pas qu'ad iyi-d-tinim ayɣer akka, ayɣer akka." Yenna-yas: "Ad txedmem akk ayen ara wen-iniɣ, et puis c'est tout." Yenna-yas Perpuc: "Qebleɣ, ad nexdem akken tebɣiḍ a sidi, pourvu kan ad iḥlu." Yenna-yas dduktur Wakli: "Yan ihi." Yenna-yas Perpuc: "Tout de suite." Yenna-yas dduktur Wakli: "Tout de suite." Mi d-wwḍen ɣer wexxam, Perpuc yenna-yasen akk dinna deg wexxam, yenna-yasen: "Ad txedmem exactement akken ara wen-id-yini dduktur Wakli. Ḥader, ulac akkin, ulac akka." At wexxam nnan-as akk: "Yerbeḥ." Ihi ssulin dduktur Wakli ɣer tɣurfet-nni anda akken i yeggan Muḥ Uperpuc. Ufan-t iẓẓel deg wusu, iqqel d awraɣ, icḥet, iqecqec seg laẓ. Acu yeɣreb, taqendurt-is tekmec akk. Duktur Wakli ixẓer-it akka, yenna-yasen: "Ah, ah, ah, amek akka tura kenwi teǧǧam lmeyyet deg uxxam? Ça va pas ɣer-wen." Yenna-yasen: "Allez, allez, heggit iman-nwen ad tneṭlem." Imawlan-nni n Muḥ Uperpuc tfukk fell-asen ddunit. Ma d Muḥ Uperpuc, netta iɛǧeb-it lḥal, yettcmumuḥ kan weḥd-s. Yenna-yas deg wul-is kan, yenna-yas: "I twalam akken d nekkini i yesɛan lḥeqq." Perpuc akked temɣart-is, ay, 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 ay amxix-iw. Mi Perpuc, akken i s-yenna Duktur Wakli, ifuk ad txedmem ayen ara wen-d-iniɣ, yeqbel. I ulamek ara yuɣal tura deg wawal. Ikker ɣef sseɛd-is, iruḥ ad d-yawi lɣaci akken ad neṭlen Muḥ Uperpuc dayen. Muḥ Uperpuc netta yefreḥ, yefreḥ, yefreḥ dayen kan. Mi iwala Duktur Wakli, mi akken i s-yenna: "Ɛeddit ad tneṭlem", ineggez-d deg wusu, iceṭṭeḥ weḥd-s, weḥd-s, yekkat deg ifassen-is, mi yebda yettlaẓ. Yenna-yasen: "Awit-iyi-d ad ččeɣ." Yenna-yas Duktur Wakli: "Rju tura, ar tawḍeḍ ɣer lǧennet ad teččeḍ dinna, yaxi." Duktur Wakli iguber yiwet texxamt akkenni d lɛali-tt, tewseɛ, yenna-yasen: "Dinna deg uxxam ilaq ad tzewqem akk daxel, ad tessermem am akken d lǧennet." Kkren xedmen akken i sen-yenna Duktur Wakli. Taxxamt-nni ččuren-tt akk d ccac, leḥrir, iṭapiyen i lqaɛa, ccɣel n widak-nni yettilin i tmucuha-nni yesyanen s ibeddi. Je sais pas tamacahut-agi-inu ma tessnem déjà. Ah, lkuraj, ah. Ihi ranjin akk taxxamt-nni comme il faut, après ɣelqen ṭṭwiqan, jebden-d iridduyen, ceɛlen ticemmaɛin. Ticemmaɛin ceɛlent deg yiḍ deg wass. Et puis wwin-d tiqeddacin, selsen-asent akk tiqendyar n leḥrir, kullec d amellal. Et puis tiqeddacin-nni, kul yiwet cudden-asent iferrawen deffir tuyat, ccɣel n tmalaykatin zunakit. Muḥ Uperpuc, allez, kefnen-t, sersen-t ɣef ssellum-nni, a sidi, et puis zunakit wwin-t ad t-neṭlen. Netta Muḥ Uperpuc tellement yefreḥ, yeɛya, dɣa yewwet-itt d iḍes. Yeṭṭes kra tekka tenṭelt-nni-ines, netta yesxerxur. Après, imir mi d-yuki, yufa-d iman-is di texxamt-nni i s-heggan. Yenna-yas: "Ayhuh, anda lliɣ akka?" Tenṭeq-d yiwet di tqeddacin-nni yesɛan tiferrawin. Tenna-yas: "Aql-ak dagi i lǧennet a Sidi Muḥ." Yenna-yas Muḥ Uperpuc, yessufeɣ-d aɛebbuḍ-is akka, paf, paf, iseltaf i uɛebbuḍ-is, yekkat aɛebbuḍ-is, yenna-yas: "Bab, bab, lluẓeɣ." Tenna-yas: "Ma tella lmakla ad nečč ciṭuḥ." Tenna-yas tinna: "Ma yehwa-yak ečč aṭas." Tenna-yas: "Rju." Tewwet gar ifassen-is, paf, paf. Dɣa telli-d tewwurt, dɣa kecmen-d. Ihi, waḥed 10 yid-sen iqeddacen, tiqeddacin, sɛan akk tiferrawin i deffir tuyat-nsen. Wa yewwi-d iḍebsiyen, wa yewwi-d tiɣenjawin, wwin-d akk kullec, tiserbiḍin, lkisan, et puis wwin-d tisupyarin ččurent d udi d tament. Zzin-as i Muḥ Uperpuc, serbayen-as. Netta Muḥ Uperpuc yelluẓ, itett, itett armi yeṭṭembel. Armi d imi yečča mliḥ, ifuk učči, ṣaḥa taɛebbuḍt-is, yenna-yas, yettfay. Yenna-yas: "Ttnuddumeɣ, bɣiɣ ad ṭṭseɣ." Iqeddacen-nni nnan-as: "Ih, yerbeḥ a Sidi Muḥ." Wwin-t a sidi, cucfen-as-d, lfen-t akk s lmesk u lɛamber, après selsen-as apijama-ines, rnan-as tabunit ɣef uqerruy-is, tabunit-nni yesɛan tapumpunt. Après wwin-t ad iṭṭes. Acu-t umeṭreḥ-nni, cedden i wella nṭiḥ. Muḥ Uperpuc din din yebda yesxerxur. Argaz d abexbex n yiḍes. Azekka-nni, imi d-yuki, iǧɛel mazal yuli wass. Yufa ṭṭwiqan toujours ɣelqen. Et puis ticemmaɛin-nni toujours reqqent. Iqeddacen-nni, mi t-walan yuki-d, din din serban-as diɣen ad yečč. Toujours d udi d tament. Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "Ayɣer akka toujours kif kif ayen i yi-d-tettakem ad ččeɣ?" Yenna-yasen: "Ilaq normalement ad yi-d-tefkem lqahwa, ayefki akked les croissants." Nnan-as iqeddacen-nni: "Awah a Sidi Muḥ, dagi i lǧennet toujours d udi d tament kan i yellan." Yenna-yasen Muḥ Uperpuc: "Est-ce que yuli wass neɣ werɛad?" Nnan-as: "Awah a Sidi Muḥ, dagi yeɛdel wass d yiḍ, kif kif." Netta Duktur Wakli imla-yasen akk i iqeddacen-nni exactement amek i ilaq ad s-répondin. Imla-yasen akk.